көрәтчілер бен, Сақа телевиния тігір. Балағаныйын 19 күніттен, күн ақсын күніс 12 час 15 минуттаға. Бейгіндің берге болар күтін, ұмнумаң! Қаз бенеденік айы әйгі береге суд сұқын үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білеқкет. Бұрапқын біл, тұтыз, тұған, онна қарчығын қалың атарға, үпкін үксетерге үгіз тұғалақ сөбелері ехет. Бенеденік күніз болла олата әйгі бері, сұққы сұққыңы үпкі қарчығы сұғыннақ тұғары тұғалағы әйе саңаны кәпсәрі әфірге тақсыр. Үті күнінен сәргеқ сәңәрі әтшілер бет, көқтіқ күрі әтшілер бет, бейгі бері бет бұға фирге тақсыр студияға Ольга Пухова. Бүгінгі темелер ұттың мен сана бар ұлыс әлбәқ кейіне әнтірейгерге тияқтырым, ол құрдық, кем өлелеғ, ол жаллоғ, өлед оғабырын сөпкі төәрсі бет. Банкурот бары бәрәдеге төхі ұстығой, үшіге онына мөкі өріттірі. Сері тұғаныға ұраты ұсловиялақ сер от. Жабу маңныққа қайнынық севдер кейлерлері, қолабура лып ден от барар сетімен сетіме ұчастық қытығар бар болағына жағана бұтый. Бәбескені илігір тұппып болағына юрист тұғы сөбелері. Беге беребе түміктүр түхімеғар бұл юрист кәпсетейтін нұтшылы тылынан ұтық бұт. Онтың еге күнді көрәтшілер бін бегені күтті WhatsApp нөңі Себәсті яқытын сөп, ұйытылар күтін бер яқытын сөп, бацапыт нөмірі олар ибат, ағыз 914, 279, сүрбәкке 612. Бұ әппіт темелер бір ұйытылардақ бол ақытына бияқа қоты ұйытын. Бері бітін сағалық бітінен мен қылғас әйтінлер елі әқпен, бол қойыр бұтығар ұңырабын. Алтынне маңнайғы күнігер бүтін Россия үрдінен үбі қарчыны сөпкі тұттарға өреті керечігінен пенсионердарға аналлақ бастықы чемпионат болыр. Маңнайғы тұр регион ехінен Джакускайдағы үп онына экономика коллегігар ұтылылар. Бұл чемпионатқа күттің бағалақ пенсионердары ұңыралылар. Білсірт нөмергет 35-05-55. Үліға кейләтшіттің бастатын тұран үлі доғабарын төрсір. Бұл үліға кейләтші, онына үліға ұлатшы иккердігір сүрін документ болар. Оты жабу документ үлі доғабары арастақ болар, пұлынара да әлбәқ, тоқ ұйылдықтаға, әңен жаты барыта олынны сұрылықтақ. Бүгін бейге ол тұғынан кәпсетті еқпет Владимир Николаевы күтті. Сақыр Республикетін үлі сударыстығынай инспекциетін үлі қарыстығылын әделін начальнығын күтті. Өте күнінен Владимир Владимирович. Өте күнінен. Тұ бастықы да бұл бақанның бар өліға кейлер кейіттің доғы бар түхәрсір болыға дейін бастықтан тұран кейлен ініне. Қайдық доғы бар болуқтағы, мен білербін ұты көріңе ме арасты, онында ол көріңіттің тұтылықтақ болыға дейін тұғы ұйылдара, ол тұбынан жағалыққа кепсет ебеді. Антон бұл үкем қаз білді кей үліға керегі ембер доғығыр, қайыр болын ембер ара түрдігір білбілер түгенерді, оны білбет түгенерді болырды қолуыра. Оны үш көрің арас бар, қолуыра. Икке көріңінен ден ол тұрдой доғығырынан тұрдой доғығыр, онына сұрошны тұрдой доғығыр ден бар. Болады болжақтақ дейді? Болжақтақ дейін, қол Антон, онна замен кого-то, веки мэра ханнера бар бұты им боллағана, холовра, временно не может исполнить обязанность боллағана, кеден нүгірмен алады срошнега, на период до 5 лет былық түрінсіп. Онна срошнега алаларынан ден, холовра, ди вақтаға, еген алалар, холовра, бұл именно протяженность вақты бар, протопродолжительность вақты, холовра, 3-й, 6-й, 9-й егенден боллағана, кенерге бәдіріп положение, о вақты методы ем бар, ондықта Антон боллағана бұл постоянный трудовый договор ден барды, қолуыра, хамы кейі, бұл үлі өттінен хамы бейі көрір тұқым омыд. Онында қаз бейді кейі бәдін бұл сұғының үліхет, онында үлі берәтші сұғының барда трудовый договорға бар болуқтақ. Әп, қолуыра, ол трудовый договор бұл бейіға бейін сәтті статияға бар, Трудовый кодекс Республики Федерации, иддебілдер Антон, үйіс бары тұрдой доғыр үйіс көрінәктен үші-үші-үн бұллағына тоқ дейіндірлер. Доғыр гражданска правовы характер дейіндірлер. Антон, онықты болуын сөп әуадар ол дегенен сүйі. Ол доғыр гражданска правовы характер дейін әте әказания ұслуқ.
Холвара самозанят, да, регионы повторимся, бо улет тюгар был лагана, улахан сыгана хох. Холвара сыгана хох тен в понятии соблюдения эти уле этюнен законнар норматив каларегин кине тут успат оказание услуг. Кинер была холвара договор оказания услуг тен тох полохтах, бо холвара меха был без холвара маспа, ол без махамин была на эрбихтах пин, бо яха договор оказания услуг. Ол юны битер дахады мен яха хачи беремінде. Оно бары бұты яллар, мейхан бұл лихи жүбітім, қастығы ұлылай бітім, оны доқор қазан ұслуқ бұн дейін. Ол ұндық сүйі. Оны ұлық бабылар. Нарушение, уклонение, оформление трудового договора дейін болар, қолыры бұл үлігет әттігер. Ипы дәттігер болын, оғы дәттігер болын, оны доқор қаржанска правовы характер дейін баш ұлықандың оң Олата холовра, чапчу ылыбыт үлени оңроругар бу кине договорда хар курдук болбут. Ти кине үлага ылы болбатах, бу чапчу бу кырджик чабу жебин суй дебе курдук. Чабу русты дик атта хади. Услуга дебе курдук. Чапчу бу батчакай хачан өтөлү бинге. Антан бу үлэ договорын өттүнен улаханды кэстер боллахана тибиян сэтти статияга дейн барта хуруллухта холовра бу кине сопар, сопар идэтмэ лэлгир дейн. Тох тем бар, кем били джонга хими сенгар интересен было, я так раз тем бар. Един тариф на квалификационный справочник тем бар, о справочник на молодого на стар балла он да. О долго на стар нан кине кине улягалар, хобре улягитте. Но трудовой договор он орам баран кине приказ он орам, а прием на работу. Эти берет такие на такие не как стар не вид, блин был лан эти было содержание трудового договора день без эти статьяны это робин. Она эти не был лан размер заработной платы ген на барто гроблар. Холобра бу аклад полун, тох полун, на хас надбавка көрүлөрү, районный коэффициент бар духовту, северный коэффициент бар духовту, холобра да. Ол барта йыллык. Ол барта йыллык так. Бу батча көрүлөр, батча көрүлөр деген. Онда сүрүнөн онтон эти ирдебилдер болгонуна бен сетти сарасатя бу бакары сүрбекке статьяга мие балдыр. Турду окуу Российской Федерации, онда болгонуна Хурлан турар, работодатель должен известить о любых изменениях в документах, которые улей игр болары, изменения лады холовара. Правила внутри трудового распорядка да болдун, должностной ресурсия да болдун, кене доғынаға аты лорер да болдан, кене хим бихар дихта. Хамнаға мие болар. Хамнаға лорер болдан бихар дихта. Холовара доп соглашение болар, эбетер ол ханалатын трудовый доңыр оран бара жатынды каттын. О ханалатын трудовый доңыр оран болданы кене атын трудовый договорын эмел дұраттар эмей тоқтақ. Фәрті үйлеті болып тақты құлғыр. Иккені дейлі, иккеге екенде, қас бүдді көріңге тұқта, арастақ, өбедімленелер тұқта бақты. Отаке, срочный, оны те бессрочный дейтінше болжақта, оны болжауыны кендер ұратылары тұғы өтшіғына? Антон, срочный трудовой, оны трудовой договор дегенен ұратыта ұлыған тұқты құлғы болар. Просто в срок. Қолыбра, мен ол үлігет Оны трудовый, срочный трудовый договорға ғұры яшылар, қолыбыра бізегер бұллағына ұғыр бұллағына, кемір өттіттен ұғыр кәлігіне ұғыр ден, кемір өттіттен ұғыр кәбіп бұллағын ұғабат ден. Құры оны күналар. Оны күнан барандар ол ұған керен бары, дәрші бары. Қолыбыра лидер бұллағына, по факту лидер бұллағына, Бессрочный ден болжауы қоқы көхін қалып бұл, қасарым етсіл үлілердіңі, әбетер қаяндығаны ол бәді үйілдіқті. Бастық өттіптен болдағаны қаятадығаны, олары бір-екі үл болады, уже ұхан-ұхан істіңін айкенін өнікі көхір болдағанды, көхін әп. Оны үйте барыта доқтен, недәл жаш әформлейін тұрдығы доғы көрден болар. Основания бар, бәнті тоқсу статияға, кеме ол срочный болжақты ақылалары. Оны кене мәні бұп болдағаны, срочный қабып болдағаны, соответственно, Ухапап болдағаны қолыбыр. Ол мәні бұжақты ақ, срочный трудовой, ол үші еге, мәні кейін ұлып болдағанды кейін бірабы кәйілдер. Ол бір кейін бірабы кәйілдер болдағанды. Оны ол кейін даш ұхатар, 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 ұхатар болдағанды, ол кейін жоғанды кейін постоянный ұрықтағады. Ол бұжақ ұрықтағады тұрды ұйды қолыбыр. Онтан чаға құры арай бұл үліға лағатшетті, чәйін үлілі әдейді, құлыра, хасын кәл үлілі әдейді, онына үлі баттас батылар үлі доғы барыдар. Оның құчағының болдан қайдық кені доғы барығы үлілі үлілі боларды қайдық тұр. Онтан, әте, қаз бейді кейінтімлі тұқыдулар, дегірар бейі мебірекеді Оң тағыстағы құлы ұқтағы ғынден бар болады, құлы требованиялар әбіқтір болады. Бұл вредінай болдағына, құлы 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 вредінай, оптимальный, допустимый вредінай, оны апасынан жөрелер барлады, құлы құлы. Оны вредінге болдағына,
Хорох уляга, хорох художнаска рабочие местлерге тохт идинер, медосмотр идинер. Он медосмотр хох кихи уляли хохта. Холора противопоказаниях бонусы полки. Оки противопоказаниях полан уляве. Такие не допускать дохта. Это он, кстати, один бар, то докуда с он на кюс, он тут дюскими бар тохт лайтер. Он на инструктора хох там. Ну, их сюнен, это когда вернее, это когда трудой договор хох полаки не приказы приеме на работу один бар болохтах. Хаян да кане. Обрежем бир улага келер кирин гитта эн инструктор сидхтахан. Он медосмотр идхтахан бар блохтах. Икене чи уксун батенник он на приказы приеме на работу ден холобра бува ни кистиглаттан алар буллагана ме он ни кистиглатахтах. Он на ожукун кине кирин гитта хайтах. Увидам лайдхтах. Только от приказа кине ходрухтах. А то холоро чи бу улелетте инчах недиле кудулеле питчаре холобра хе он нетте. Эча хух эн улбата бипи миха манне кулехит нада тохо витте. А на чо буки хе дах ахсана ларин камна. А то ну коба буллар. Ну болохтах. Холобра чи недиле мену улелетле реген ячен никтер тен баллар ден истевин ганам бран ну болохтах. Чи бу холобра чи хас бидди никту кенге бием би хадере регюри дохтах патет. Мусам место соргана прокуратуре ник регюри дашют. Оно бики холобра чи бидди неделю улелете. Он хе дах ахсабун кине Вот мантан толстый, алтарный, когда хруктор баллерите, он на хруктор был, пикиехать, так что ли. Тебе один комиссия не регарите, кому ехать джахтаха, те арас тахана. То хас бедники, не хим бы бедники, не кому ехать джахтаха, то полар. Потом так астр гара, как мой батан дахан. А то бы улет долго брать, дахту херсилихта, блин, джаба анагу яга барет яхтереди, тем не менее электронный поштар, ты не яхтереди. А то это статья один бар, трудовый кодекс, холобра, письменным виде. Трудой договор. Оно хурка бутейкер буллагана. Икки экземпляр гон улухтах. Трудой договор. Блин, девилдерин эттим дел бейнетти статьяга бар. Антон буллагана. Икки экземпляр га. Бирин буллагана ол улухеке бирехтахтар. Харази бирехтахтар. То үш күнен де болын бирекеді күн харази бирехтахтар. Бұл улухе жерден жақшы ол чығыланнан болуқтах. Онтан бир өттікер буллагана. Ол улухеке қалар. Антон, электронный трудовая книжка яванди. Созывает тогда ол оттуда буллагана, эми отдел кадров, эми бетюрлях, ол пенсионника электронный он база данных инкедрех тахти, значит, бах уля пар ол тур база тун улюдар балдар. Раз буд мели срок тардах. Хаскери кунхи кирех тахти, хаскери кунхи кирех тахти бирнектин. А то, чтобы холоро уля договор гар химбит бир условия, то улахан условия холоро бу договор кетюрюдиям болар буллади. Он каннык тук энергия бу договор кетюрюллери. Прекращение деятельности, которые... Вот эти прекращения трудового договора, деньгами относятся аллербаллер, хлора, грубое нарушение было, на это рассрочное было, на срок, ведь это деньги, на приказ Тахаллар. Он то говорит, на приказ эти грубое нарушение со стороны деньги было. Он не соответствует должности имени было, все, по гражданской государственной службе деньги было, по федеральной закону, то он то сус, он не имел аллер, он на был трудовой, он не был, на это то спами уротлада. Бүгі көрәшілер бі тұйдалдар, әп? Мен күйім чағанай агентствоға үлілі договора хоқ, деді. Балағаны егір дері үлілен тоқтау бұта қамнаға береметігер бәрілі бәттен. Білігін август айдағы қамнағын береліктер, оны қайдақ ірдіген ұлғын сөбі договора хоқ, деді. Антон, білі қас бейді мекөрәшілігі әтәбін, бұ эти бьи была на чекусе коротко, женьки за 10 то хулуса варбут, адреска варбут. Он не когда не лишь, не когда не бьи мне косу чуди дамут, хотя хори охлаби, хотя мне не чуди дыха, я хай видим, это мне хвилям берет пит. Он там трудовой договор хох была на хас бьи улюлевит тюгендерин, эветер хотя когда документ до того, что ты не вас, кине мне бьи ветер, мне хотя ред иден надо. Эветер бьет мне булон надо. Ховар хамнан берет жүпті, қасырай үрілі әуді деді. О, бардың бір расшоттарын, ең бардың мұнды. Қантың түспеден бардың сақынан деген жер өттік. Онтан через легализация, әбетір жүр через суд қайық қайып. Ол судқа барыларға бейімен өңе қайгілдір, жонлар көмірі өттірілдір.
Ол бүгінгі мен жүз дүрем мен сутка да айтыпсыз. Ача сұрайсыз, бұл неген тұхына неме ол да каста бұл болып хеп болады. Не қабыл бұра? Ол үле берәчін, үлелеп бекке. Ол любой журналға, любой бұл үле үле түгер, үле берәчі түгер, любой журналға батавыт болдығына. Любой оның маңып, видимленияларға батавыт болдығына. Мен ол да каста бұл болмасы. Әрпісі. Дұрабылырың бөйрек заведениетер қолыбырыс қолыға 10-ағыз час толыру акаладынан төлілілер. Онтон сорох сыл час тейбет түгенігер үле берәчі қайдық төлілері толыру акалад қатшер әбәхінестіғ дуа. Толыру акалад қатшерден онтон үтейін бір қаз бірді нюансырдақ бұлайды. Чаға тейбет. Чаға тейбет. Онтон полны штат болағаны қолыбыра. Онтон ол чаға тейбет өттігер бағасы тені Шүлдік қаған көрек қанады. Трудовый договорға тоқтен ұрылы бұты. Положение об оплате труда деніме бар. Тұспы документ бар. Ол документінің көрілдір, еме қайда түрінірі, онына коррективный договорынан еме көрілдір. Қайда договора. Но, кене ғыламны нені жы мұрот болуқты. Қамдаға. Ол ғыламны нені жы мұрот болуқты. Там мұрот болу білейін қағы бейі 13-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 
Ол полный. Он тон караулы. Главное ол. Он тон караулы на бейнингеме. Обращение на аренду. Горячие линии лапы. Он не мерен тихо. Опускал бы только отчет о морде и дигде рецепту. Кей опускай хаджар, колбары бонишнега хаджар, да опускай хаджар кейне хайндах тағаны үмірі оқтақ өлі өттіптін. Хайды үмірі оқтақын, онна те бобылдар, те опускай хаджар кейден опускай хаджар, колбары түгді оқтақ, өлі өттіптін тоқты болу оқтақ. Владимир Владимирович, жатты білген аны, колбары жа үлі ғалаларғар стажировка дене ағығыт келден де. Ол стажировка кемегер әме өлі договора баттаны оқтақ тұл? Трудовой договорға тоқты ғырылы оқтақ, испытательный срок деп. Холбра, испытательный стажировка, испытательный срок, я тюрка рулер была она. Олата химбир была один. Трудой до горы гирих так. О химбир был так. Быки я чаще лидер была она, испытательный дах тен. Холбра, если игра испытательный дах была она, любой момент уроян септен. Испытательный аспат один урулер один. Испытательный аста, боже, кин чаще лидер, испытательный аста, брика аста не дахал. А что она аспат, она ол уле договора, тетрука тюрка рулер была. Вот эти, какие варта ол гражданская служба бар, онна эти технические түгерген бар. Холбара бұл соп бар, масына, онна именно квалификациятын тұлықтақ. Холбара бұл ол ғылғыр оператор да болдың, тұғыр машинист да болдың, үтіндіккен үйденір. Ол тәте білген үлі қантырағы ден әме бар де, ол үті тұғы ұратылағы ғылғыр дұғы барды? Үлі қантырағы ден ғылғыр өте служебіне контрактен әті атты. Үті ғылғыр служебіне контрактен әте бігеға бұл госслужбаларға көрділден. Әтті 19 статьяның барды, әті резнеуралы метеорология. Бағалысты адырстарын әтінері дейбі, өлінсбек сетін бұғыл. Чоковская корот Джанкиза атынан ұлыса 10 жеті, бастық әтәс, 112-107 кабинеттерге кейден ұйтлайы қырынап. Мен үйіз группалақ имбелитінесті әқпін үліте суық олырабын қанынық дәтерелтелер үліғал баттар, имбелиттері үліғал баттар, үліттен бәйелерін үліхеттерін қастығы үліға үлілетен ұлан олыр-олыр. Үйіз группалақ имбелиттер тақ үліте суық сылджалылар бұл білі ұлығыттан сұруемін дейді. Категория должностей балар әп, құлығыр Үліға баттар әгенде, қолғыры тілетті бәді әші бі кетін үліғалар болға қолғыры. Әбеттір жіп бірілігай дықтақ, қаянды бірілігай дықтақ. Қолғыры осопырды дебютчонлар әген диспетчі әрген болықтырын сөп. Қазір категориялақ имбалитнес. Но өте қанны кәрі үліға имбалитнес категориялақтыр әмен үліқтырын сөптірден бар. То есть другая анну кордук поло, он был маннахов тянул на дохода, был официально группа, которая не лучше, когда я говорю.
Ага, хэппатути. А то пенсионер дорогой, то уле договорн тюрсельдер до девятерно. Он ну хачах пар да, он там пенсионный возраст алтун бескетли ди холовра. Он ну хангелде мне вар, когда брал пенсионер дорогой, то тяну шуди билерка мух. А мне тен занял дорогой тат каханада. Ханул лекабин, хандаган. Уле лаболу кинериптер бидалар кайт. Чхору бу мне пенсия галорор кие уле кордур тюгенерди. Он тут я улетел, потому что хотел туда ханнуле варен, ханнуле кире кайвини, типа это занятость нега, центр занятости. Типа там иногда кем балдар, потому что сколько раккер, сколько раз, типа там иногда балдар, кинен нега, мне хорук тохориан, мне чакче кофсан нетвет ламран. Это хате, бо кепсети бит, ты мигар бо с чапчулане ти хайен, улата уле договорн кайан дан, тюрсин бо договор хо улатен сагламан ден. А договор хо улене хаглир, конечно, лох тох. Рехатардах было, потом так астрига, лидиотом день, рехатардах, то только трудовой договор бабу, так обязательно. Купи приказы приема на работу, день бяту, кому на работу, бартен, идя джин, бяти, иден, бог полагана, иден, он не бяти, так что идя джин, он не бяти, бог корона, он на тора, кехи вар полагана, смело инспекция труда, когда на брешайся к нам. А, да, если ты брешайся к нам. Чеку сколько рака, джинки за 10, от на уста, он не умер даже это, он не кисус, он не кис, просто это сусет, так бы не кален спокойно ехать на. Владимир Владимирович махтанабын, бүгүн кален жетабыккер, кепсебиккер, а то он седаны бу, то улаасыгынах, а то ити болнай болади, он ан хим седаны ингарыкпыт, келер, махтанабын. Күндү көрөчүлөр бейт, а то биги бу иккис түхмөк бетигер кепсетиакпыт, банкрот барытуунан бир дилен сирейдер, банкрот барыларын процедуратын бу төхө ыраахаттары кайдак болуктагы, ону туок үчүгейдеги, туок мөкө өрүттердеги, катчактардагы ол туунан бияка эксперттер кепсиактары канна даганы ыраатыман билигин кылгыз токтобул кеннеттен каян даганы ол туунан кепсетиакпыт. Эйге берини көрө исте серги олорогот биге бүгэ эфирге үлелибит. Биге иккис түймек бидер кепсетебит банкрот барды тухунан бир дилен сирейдер банкрот кабаралларын тухунан. Бу манна сыгыннак айтылак олақытны биге кабатсапка суруен ытын ағыз 914 279 сүрбекке 612 нөмерге. Отанча бу хатан естен күстен төлөрүйбекке төлөрүйбет болууга бу банкрот бары эмиедаганы абараллах отын процедура болонсе. Ол эрэрэтон кахан багарар боларын курдук эмие бу банкрот бары үчүгэй дааны, кохаган дааны өрүттерде жон онтон олус жексинер колобура жабу банкрот барбыт кие каз дааны сыл тохары хатан кредит дааны, бу ес дааны ылбат болар диен. Онотон эмие ханны кэрэ үлэлерге, кирэрге эрду, эветер биле урбанынан ен жарыктанаргар эмие каатчақтаг болонсе диен жон куттанар. Ото биге ол туунан бүгүн жай кепсетиакпит эксперттери кытары студия бетер ылдыттар келен олороллор кидилер көрсүйгайын үтүө күнүнөн бияка келен олороллор Саргылана Егорова бу бир дилен сирейдер банкрот барыларын берээдеген эксперти. Онна Туяра Петрова бир дилен сирейдер банкрот барыларын берээдеген эксперти үтүө күнүнөн. Үтүө күнүнөн. Детеп пеппи курдук. Туук баары шу эндахты кухаганнаак тааны ден оттон этелер жүлүйүн бу банкрот бары эми оттон. Колорадо был банкрот, барар кирека, шугейдехта булар, олганан баранотон, кухагана мия бар булади. Тоо сенен бу банкрот бары ден тугуй, олонтан сагалыхайнди. Холобар естердех буллахатна, кредит таргатын, төлүргүтүн гарар хатар буллахатна, арбитражный судунан через бәгатын банкрот ден билиннери хатын сөп. Ити банкротство бәйта судебная процедура, арбитражный суд. Суд нәгә булар булар. Да, суд нәгә булар. Икки этабынан барар, бастык это реструктуризация долгов гражданина, икки реализация имущества гражданина. Киги ол бардын астагына ээ барта сотулар. Отан амыстан бирче тухарытын ирдебиллях була, ол холбура бар кыры сумалах киги ме банкрот барым сеп болба так була. Касара сума болох так була же ээ. Холбур киги ээн кыры сумалах боллагына бияха законунан внесудебный банкротство дем бар болар. МФЦ-нын через оформляйся гынар 500 тенче есть кадылы. Онтон биге судебный банкротсынан жарыктанавыт, онна киге ехе 500 тенче аттан такса болуқтақ, олырыр жететтен ораты имуществата соқ болуқтақ, отчоғына банкротсыла берен көрен түсіп. Онтон атын категориялар холобыр
үлелебет пенсионердар, олабетер инвалиддар, үсті-үсті иншаттан тақса, естақ боллақтарына, ме банкротства берехтарын сөп. Ата улахан ирде билген, улады хамай кырата, 500 инша боллақтақты, тон екеде олабет пенсионердар гейн болбатақ болу. Онатын, кене төлөөбет аға ингин төхөре болбуп, тақты өбетер қолуыра, онлук дебіл болуқты. Вообще сутка исковое заявление берер битигер, должника үсей просрочка болуқтақ. Ага. Үсей, олады үсей бұл еген қандығы дағыны төлөөбетақ болуқтақты? Ага, үсей төлөөбетақ болуқтақ естерін, отчоғына уже банкротства берен сөп. Ата тек қасары кредиттақ тен болуын сөп туы, әбетер ол бір кредиті 500-тен туы, әбетер обше суматы 500 туы қайтақ? Обше суматы 500 болуқтақ. Банкротствоға ес парта ағылыр. То есть кредиттар, займнар, коммунальный платеждар, раскискалар барта керер. Хем бір банкротства барар кеге ұрақын ұлықтақ болар, арағыны естердақ болар, ол барта учитывайся ғынар. Онда ехе кемінге болуқтай қолыры бұл тәріл баңынар дұу әбетер бұл қолыры ме бәйтін күрді кәмі гражданиннар болуқтарын әп болады қайдақты? Ехе барта кинатыгар болуқтақ әбәт. Қалобыр поручителдер дақ ең болуғына поручителдер кені банкротсватын кәнеттен естерігер әппеттейлер. Олейін әлбәк поручителдер дақ болуғына оны бартын әме учитывай Ото ќе би колоро банкрот бар бут кија хабо тоа шуеј агалари би колоро банкрот бар. Ото бастатан туран бар ќе бар та со тулар. Оно банкротство процедура тен кемигер пенија штраф онна тох бргенин агаллуват. Онна судебни приставтар ете банкротство кемигер килбит ограничение запрет ин килер битерен ми е тохто доллар. Олкене бу кеги волага тогонан кредиткатнан шотнан ин уже кенул хаен тутон се полар. Олди процедура банкротство процедура тен кемигер де. Ага. Тоно бу тох шоттара. Процедура кеніттен. А, кеніттен. Уже аблудын кеніне. Олады кені туақпар еге барады ғатулдан қалыр. Денді үшігейе ол. Үшігейе ол. Оны олаға туақпарды. Жаннар бұлла білі банкротство кеніттен, уже займ, кредит, ең бербәттер де саныллар. Оныңық болбатақ, туақ кредитной историяны восстановығына қойып. Онтан жа туақ қуағына қалар еқолығыр бұл банкрот бар бұд кейеға? Вообще банкротство аспектіге 5 сыл ұстата кредитордары, кредиталары бір әбігәт әтектақ банкротство аспетін әрдеттен. Оны юрлицо ғатан аспет 3 сыл ұстата банкротство әрдеттен. Ғатан олады, қолыра үпі ме ғатан болыр қыға қоқты? Қоқманна боллағына учитывайся ғынар қылу бір әрдеттен үпі лақ боллағына ачауына үпідің ғатан риббат. Саңаттан. Онтан құлыбыр қағандағыны ипыр ибатақ болдағына, оның жоннар әрияқтарын сөп банкротство кәнеттен ограничениеті оқ. Оның руководящий должность үсіл ұстата занимайында аваттар, еті болдағына ұлақан должностьтар, директор, гендиректор, главный бухгалтер. Оны бітті. Ачық ұхаған өріптері қадыры әлбәк болуы құрды көте жемін сана бар, әлбәк болбадаға өтте. Оны 5 сыл ұстата саңаттан банкротстволықтарын не могут на банкротство подать. Ага, 5 сыл егереме болуықтар. Да. Амай қадыты 5 сыл де. Оларды чоғына кене кредит ұлыған өпті қолыр банкрот бар бүкке? Кредит ұлыған сөп. Законға тоқтағаны запрет оқ кредит ұлыман ден, но, конечно, кредитный историялар абарта борты болбы жаннар бұ, банкротства берер жаннар. Оны кредитный историяларын бартын саңаттан оңыз тоқтарын ады, қалу бір кіргі кредиту, таварный кредиту ламбараннар саңаттан оңыз толлар, оны кредит ұлықтарын сөп, но әбәт кредитордары білінлер еқтәқтір банкротства аспытынде. Бәйтет Әппет ақ болуғана үйте ұжы атым болырмын, законынан әппеттер бұл ұжы әппет. Атын хем бір баңнар белелдер. Үйте кредитный историяға барты сұрылан әйтжерді, бұл ұстыла аспетте.
просто были отказ коленхепти, уладе, когда ховра кордюнсеп, Ольга нам брала ховра отказ коленхеп, то келимене мига был коленхеп уладе, уладе, кем да кинене Ольга кредит кордюр бравун баспат, баспат, ага, я Канада, ага, а то типа процедура была брала ховра суд, нигин нигуе барар была она бо он была же береде, вот херде кем процедура процедура судебная процедура бир сыл курдук парар бир сыл да бир сыл курдук парар бир ики процедура нам барар бо реструктуризация долгов салангары курдук он реализация имущества ме салангары курдук более бир сыл устата барар процедура да. Олата бастанча кинхайы вылайны берер, он то ханны берер, колоры чебу республикалық тоғы бляхайы вылайны на ханны берер, бұрғыт барарын тұғына. Арбитражный судка. Бияқ арбитражный суд бар. Бар, бияқ арбитражный суд республики Сахай Кутиеден бар. Ага, он тон ағынары соғыру, да? Ох, манна. Барта манна. Манна, барта манна. Ханны дағыны оғыру бар бар, манна берер. Ага, манна берер заявление. Он тон жақ қолыр хайы вылайны берер, да? Он тон халқы қайыры кені кәтіхен оларыр. Бигиттен через холобр жанр берендер заявление биги бартын толору бот бартын документин бартын хомоевыт судка уже представляет дыбыт онна уже киге кетегер суд бартын бревергелир доходун имуществатын сделкатын бартын бревергелир то хамит надо болла ана холобр хорогар пояснениеген көрджилер ханна кредит кредитные денежные средства ханна барабык кынеден олонна холобр пояснение суруяр то на процедура бартаунок пара. Вот эти этичи, которые байын долын атылыр, дженде, бо реализация имущества, дженде, ну, человек так ходи, олады кене, то, когда мне байдах, доллах кулана, ол барда, которые те банкрот бары процедура, тын кемегер оны барытын, которые качықтыңлар, да, кене, хатан тұттуват. Оны бартын бревер келелдер, оны холобар соғытық жететтен ураты, массыналағы ең боллағына ол массынатын на тарги выставляет. То есть уже тарги болар, массынатын атылылар, онна ол хатчытынан кредиторларға берелдер. Эти конкурсная масса банкротства ден болар. Аттанар онна онна. Ата ол бир массыналағы болу, бир массынатын мен бұлжылар, да? Ага. Массына конкурсная масса банкротства кейлер. Имбер кейлер. Имбер кейлер. Ото оларыр жетін бұл жаваттар? Оларыр жетін бұл жаваттар. Дөн бір жені. Онтан екіз жел ақпылағына бұл жылыр? Екіз жел ақпылағына бұл жылыр. Еті барды қамны қоқуыңы құрылға жарай? Федеральный закон о несостоятельности банкротстве. Оно глава 10, оно именно банкротство физических лиц главады. Мен бұл аманық тен туға өсі ағық бұдым. Қолары бұл, жаннор, қадыры бұл банкротства сығына оқырдық қолары түгенсіп, қолары бұл желі ақ кеге арендаға жетін берер, бір кегеға жәіп, жағаны кегеға берді. Онтын білілі біте бұл кеге банкротқа барар кеге әбет. Оны бұл арендаға жие бербек кеге олықтағаны әме минусқа барар әбет, той етерген бұл кенеттен ұлбыт, қарчытын, арендаға ден ұлбыт қарчытын төнінлер еқіптәк. Той тірген бұл банкротса бар бұл кей аренда, жеңен арендалы қоқтақ ден әбіт. Оның түгенге де хөп бұғыда қоғыр қарчытын төттірі көрдіген ұлбыттар. Арендаға ұлбыт қарчытын. Ити сөп бұғы тауа де таққайын бір банкротқа барар кей жетін арендаға бере қоқтақ. Дополнительный доход курдук агаллар, он зимбир просто так жетин арендалы ухтах по, он только ИП им бар бол ухтах. То есть это уже предпринимательская деятельность им была. Он много нан жаргар ухтах была кинь, да? Он много нан жаргар процедура кинь. Ага, то чего колоры же аре коллектор дарин колора банкрот кихат олата тулебе пулла ади олата ди колор банкрот барар ки эри дарин болар туган нерегер жахай дахтаны кайм. Ата хакуунунан эндик эриер бараптыра хоқтар коллектордар. Онук түген болар боллағына хайықтарын сөп. Тоқа судебный приставтарға жалобы әлі заявлені хұрыйықтарын әпеті коллектордар аттарғар. Маннық әриелілер дейін. Ол күніс тәрі хоқтақтар ұтқаныры, түн әрі хоқтақтар дейін әді. Білін күніс таныры бәттірді. Банкротстық әмегер. Онна законға прямо сұрылды
хлопор усте до бесте до кунга риехтахтер, он тон эльбахтери дахтерина уже опять не стах полар штраф та нехтеренце. А то ги хлопор поманек процедура не бу тери дахка тенгенди хлопорн то хамет интери а когда хамет интери хинеджилар волбутрадо то баллар бе аболади. Баллар ха хлопор бу хатору тагата сюрбе миллионнах естах кине ехтем бас хлопор бу билигин уже сангаттан санга олого сагалата. Опсынан финансовый пирамидаға инкир бит жанар нахал бақтыр. Онны пенсионер дәреген балыр. Тоқ бар имуществоларын, бартын атылан баран, кредиттарылан баран, еспағаға кейрен баран, хатшыларын бартын пирамидаға уған плюс катақсық бітте санан умаян халалыр. Ол кәнеттен кредиттарын сатан төләбек болан халалыр, оны тугада соғы халалыр. Оннық түгенге банкротство әрі выхал күрді халыр. Банкротство бардақтырына, че оны уже естері сатулан саңаттан сағылықтырын сөп. Оннық олеген бізге совет берек бітін бағыра бұд, чугас чоң ұтын үші едік көрі әтчен, оннық түгенге төбәспәк күрді. Бейді бұл күрәшілер бұл тұйталар әп, өлілің кей банкрот болуын сөпді, реализация имущество ден тұғы жетін балын атылылар ду шот государства. Государства бұл тұқылай деді жүгінен. Тө өлілің кей банкрот барын сөпті ебіттер. Барын сөп. Онтан бұл кене байын долын атылылар, тока бұл государства бұл батақ болады. Есті әжіңі да? Имуществоларын атылан баран ете болуына кредиторларға барар. Барда кредиторларға барар. Конкурсына басы бар. Есті әжіңі ұрғар. Тоқылыр масынтын дылаты бұл есті әжіңі төхеден өртілікті. Дің әтәділер оны. Мен бұратым оғы арымыды. Жұты бұл қет қатшақтамы Он сетте хлах ирахаттар көрсен материалитетін үлелеппекке доходы нулевой еті, онтан икетігінші сүрбе бір хлаха өлін қалыр. Вынужденная ликвидация оңырбуттыра, онна штраф 5 тігінші. Онна ханны кәрі беремеға материалитет членнері предприятия арналары көңілдерін бұспыттыра ол сөп дуа. Қолыра материалитет арналарын көңілдерін бұспыттыра, дебіттір. Вынужденная ликвидация ден. Олар вынужденная ликвидация ден банкротка тәңіне ақты, тәңіне ақты? Ақ. Тәңіне ақты, әйте оланы вапше тұспа. Оның ситуацияны әдделіне көрек қанады. Тоқ бар нюанстарын, бартын, оны өппеттегі бартын. Әй, оныңтарынан жарықтан ағатты? Оныңқа жарықтан ағатты. Поручитель бүтігенге қайдақ болыр. Ты поручитель банкротка барын әпті дейді, да, олады? Поручитель банкротка барын сөп. Бияқынның жандар балылар қолу бар, семейіне паралар, кергеннері ипылақ болан кредит ұлан баранлар, кергеннерін поручитель оңырын баранлар, кредит бағытын алалылар. Ол кәнеттен ұжы семейіне пары құрдық тұс-тұс па банкротства берілдер. Ондықтар бияқа ме бағылар. Дұра болырын, 10-шы ғылағы естері қайдақ ғынаққа хөбей банкрот білдері яққа сөпді, оның түгенге, оны телепен нөмергетін бағалысы тәтін дебіттер. 10-шы ғылақтары естері дебіттер. Аха, 10-шы ғылақ естері бері яққа сөп. Тоқ бар даже сүйірбі ғылақ естері бері қығып. Ол барта учитывайся ғына. Аға, оның телефон үтін әтенде. Телефон үтін консультациялары ғымыттары бұл. 701-524. Аға, әлбақ үйті келбіте бітсіп, қырғыттар мен бұл әпер кәнеттен әйеға үйті ғым дейіп, ғатан ақпатақ тоқтар үйтілері. Төхі есті әқпін қайдақ білебіне банкрот білдерер бір қатшы төлбін процедура была, да? А то, естественно, хачлах полар, онно компания сына тен билет хатын надо, услуги у всех юристов разные, он тон судебная тілі бірі болла, она исковое заявление берер гетегер сүйтбе без тенші тілі үгіт, эти депозит финансового управляющего дем болар. Судынан гембир финансовый управляющий назначайся гынар. Онна гембир тілі үгіт, да? Онна үсмеғақ госпошлина. Госпошлина. Ол кәнеттен, суд кәнеттен публикация тілі үгіт, публикация в газете «Коммерсант», онна ЕФРСБ. Ол онна бәлері рассын қалақтыр. Ол нағы ұрақан болып батағаты, мен білі ақпытым, төт мүхақтан таққа де. Оқын сен ұлақ соғыс болады. Қаз бірді процесі тұғын айы, білдер етін айы. Нағы әлбақ ұйыты әбет, сөп, маны мен күргіттір әйеқі ұйытығым, оны телепен мүтін өсі түрген байды кәді ағады? 701-524. 701-500? Сүрбет-өт. Сүрбет-өт, аға. Банкрот бары процедура,
тухалах то ихтиндерие бицеп, как гатербюн, келен кепсабик китер махтанавын, ото бо жонга хиги көмөлөхө поллади, холра мандык дарахан түгөнгө кирбит жонга. Любой киеха бардыгар басхо консультация беребит. Тохамит вопростах поллахат на биеха старый город калехатин сөп. Рахол рачларга улаветер улустарга онлайн консультации тохпатин сөп. Овус үшүгей. Сөп. Күндүк рачлар бит, билеген бу кылгас кылгас тохта бул кеннеттен каянда аны көрсөк бит. Радмат. Сир документарын оңоттуруутугар бо сир туханыытыгар каатчактаактырыттан себестен үгүз жаннар аккас ылалар колобура бо олбордорун ихигер от ситиме барар боллагына эбетер бу байыннай объекттеринин чугас бар боллактарына эмие аккас кален сөп колобура документ оңорсуутугар ол оннук сирдер бо туханыыларыгар ураты условиялах сир от ден аттаналар бүгүн биге ол оннук сирдер тустарынан кепсетиэх бейт бүгүн биге кылжыптыт келен олорор Наталья Кононова Росреестр саха сиринеагы салаатын сир данныйдарын инфраструктуратын отделин начальнигин эбээхинен толорочу Наталья үтүө күнүнөн жети устук баайы аттаах сирдерди боколобура туганыы көрүңөр каатчактардаах Качықтырдақ ден болбаққа ұраты условиялардақ сир от ден. Зоны с особыми условиями использования территории ден болыр. Бұғылағана земельный кодексынан опсая сүрбағыс көріңнәк. Әлбәға өтті. Олыртын сұрақтырын бұл аталыр болақына ете вода охранные зоны болалар, санитарно-защитные зоны, ете зоны затопления. Үңгабарар септепте. Охранные зоны линии сооружения связи ден, охранные зоны инженерных коммуникаций ден. Эти гигер была на те пикет культук охранные зоны линии электропередач кирер. Вот линии ден охранные зоны это он на газопровод тар охранные зоны лара кирер. Джабу манник сирдер туакат чахта ахтарай. Хлобур, бо именно охранные зоны линии электропередач ден тухаты. Эхи участок кет гигер бо остолба турар боллана, где тутаргатер мэйдях болонцеп. Ол мэйдер утараттан боллана, бо апораны эге көрдөрөн берехатынцеп. Якутск энерго атыгар заявление суруянгыт. Мен бо где тутар бар мэйдер дейнгит, бо жиягат, точнее, участок документын приложыгынынгыт заявление суруянгыт. Очевидно, кинер была она, ол эге заявление от нас смотрела, дам браннер кёрен берех принцип. Манна была она тухтах. Холобор эге участок кетин лыхат иннине бо уже остол, вот линетен остол, бата турар была она. Бо манна уже беягат сюрен кетин кёр туре хутун нада болар. Онтон холобор эге бо пустой участок ал бекет. Онтон где-то тарком мы кетер эге участок кетер бо уже вот линетен остол, батан турар бат поллахтарна. Бо манна бо якутск энерголар бейлере көрүн бирек тахтар ден. Бейлерин соттар бир. Ага, онук тен болор. Очоуна бу көрүн дахтарына же туттар деген көңүлленер болду. Же туттар кетер мейде меттен мейде суук болот ден. Ага. Бул маннык колоры сир уот бу игрын ден ото бары билебитчи, колоры единый реестр ден. Государственный реестр недвижимости. Ага. Ол онукка же кимдер кайда кирелери бу сирдер уну токкологан. Бу маннык охранный зоналар эти тухтунун этой көрүнгөрүнөн туспа бейте бередектех болор. Бу баарына ким ылыныктага, бу охранный зона кетүүдө төхө болуктага, ханнык объекттер тула бу охранный зона туруктага эген барыты хурулар. Бу федеральный законго олоорун туруктурун түсөп эбетер бу олуктагы жаалта баарытынан или решениями уполномоченных органов госвласти деген болор. Игрыңа тухадай. Игрыңа келдерге ыйталларыгар документ билимнилер, электронный документ ден болор. Онда булан описание координат бар болор. Онда бу документ на основании чего устанавливается эта граница кабытаны талар. Онда мен колору участкага сирим бу маннык туакка кирсерин кайдак билебиний буче.
урату условия лахсир от боларын кайдағы білек пен сәбей? Публичный кадастровый карты деньги көріхотын тіліп, интернет сетимегер бар официальный сайтка. Оны бұллағына участокыт кадастровый номерін ұяңыт, слои деньги, зоны с особыми условиями использования территории деньги холбаңыт. Оны бұллағына публичный кадастровый картыға, эти слойын холбауды құтына бұ охранный зоналар өткеғы жүнінің көстер болалар. Оло бетер була на выписку из ЕГРН заказты хатын цеп. Оно манна выписка була на арастырдах болар. Мені бір бет бол бұттыры, дені? Тұқлы выписка. Выписканы. Оно выписканы була на запростан алағыд. Вот, Тұқта хатай виттыра әттімде арастырдах тенбіт. Оно була на именно бұ охраны зона тұғынан информация көстіргір. Сведения об объекте недвижимости ден выписка на запрос туханада. Умануллана запрос тургутугар джеттен олрон через официальный сайт Росреестра запрос тухаэп, эбетер МФЦО вегер тиенгит. Заявление, тухарей, форма заявления сурингит запрос тухатын цеп. Ага. Выписка ден, он эти, ол эти эпитин курду, эсэ, ахкатала нэдарят, тух ден он выписка. Выписка об объекте недвижимости ден. Об объекте недвижимости ден, таланулах там. Ага, чон он нукестер болар. Именно бұл охранный, точнее, участок күт, түгеча охранный зонаға түбері, бұл охранный зона туға ограничениялардағы қанық документ олығырын тұрбыттыра еген бұртынды күстер болыр. Наталия, өтінде қатас аттығыр болғаны біле байынны биек барды. Ол онны ме бар, атын чүгістағы участоктарға ме жақа атшақтақтырды. Еті қайдық болар? Запретная зона байынного склада ден керен тұрыр. ЕГРН-ға бұлағына барты бір зоны күрді керін қалбыды. Мұны жегенен ограничениялырынан, тұстығынан арықсыр, растаяне таттан тұтылықтан. Мұны қолабыр бұлағына тұғадай. Бұл объекттан, объект границы таттан, ағыз сөз бейін метрға дері жеген тұттығықта ақынден. Онтан қолабыр бұл ағыз сөз бейін метреттен әе жеғат участок күт ұрақытыр бұлағына, мұны уже же тұттыра, уже бұлғыбат, уже тұттығықы сөп болар. Жоғылата километр күрдік сірге сір ұрақ болуқтақ, те? Ағы, болуқтақ. Бір километр күрдік күрдік. Онтан атын тұқтағаны қатшақ суық әтеніне? Атын әне суық. Онтан жәнеті мағын әппетінде ұға барар сірдер әні меті зона затопления деген қолды ұчығы тақы, де? Әтелер қайындық болалары? Егер болағына білген егерінгі бұл зоны затопления сақасырын өрінен барта сүйіз бірген керен тұрыр. Де ол ұға бар атшылар? Бұл олар болағына управление, кімден әдей? Ленская водная бассейновая управление бағарытынан керелдер. Бұл маңына бұл границатын келдерлерлер болағына тоқ согласование бұға ағар. МЧС тұрғытта, Росгидромет, Росприроднадзор, Росреестр тұрғытта согласование бұға аған керер. Бұл сердерге болағаны де тұтырау көңілімет без инженерный защитыден. Инженерный защитыден құлыпыр бұл олықтағы жағалықтағы ұғы бар бұдың күрдікіні берегі укрепительный работың ұрдығына, вода граждающая дамба еген ұрдығына уже тұтылуқы бұсылыптан бұтының кодекске ұлары екербеді. Ол ұлары екерін білген ұчастық қағайына береді. Бұл ұчастығын ұлға барарыттан, қырыстан, искусствыны түхтен болары. Ұчастығын үлдеті, үлдетенген әбетер свайны фундаментіне жиған тұтамын, жиған тұттаққына әйіқа разрешене беріктірін сөптен болады, жет тұттықын сөптен. Бәйім жағанар болық бұна, бәйім қарыстыр ұчастық бұл, ұға барыптан қарыстыр болық бұна тұттық бұн сөптен болады, олады? Олады, оны хембер қанды көрі тәлелікті кәлін ұты көрірі ең болу де олады. Қанды көрі ұғаты бұл разрешене көңіл берелдерігер. Оны хей бұл ұчастық бұн үрдетті мейін денгет документарғытын приложығының қытынады болыр. Наталия, бігі болу бұл көрәшілер бі тұйталылар, дұра болырың, бігіл бұр бұтыр ота стол бата тұрар, бұ кәннекі көр біттері 7-6 метрі тәйетчі, бұ сөп дұа, дейді, от стол бата 6-7 метрі тәйетчі тұрар. Тәйетчі көр біттер, дейді, да? Отон көр біт болықтырына көңілленір. Көңілленір, аға, оны бұл әу частықы тағыр
столбатурар, он на хембир был столбаттан, хатре мне кетитте хембир охранная зона бар болар. В охранной зоне сейчас так это тарьер боллагана, ол тарьер хигер, хиге тукара тут тухотун барар боллахат нэ разрешение лангат тут тухотун сёктин. А на тинди кемули кембирери хана? Якутска энерга. Это столбалах тарьерди. Ты сиригер уэллар иккердаларгар туа каатчах бары, сюхуляг, сивинеляг боллах буна, ебиттер. Уэллар ик... Ага, это олбордар иккердаларгар туа рах боллах тахтар иден. Каатчахтар. Ага. Адаридан өйдемет соғыстыр дегур ебиттерди. Ага. Мен участогым корот при аэродромной охранной зонаға кирер болан банк ипотека бербет. Омнук зоналар не балдар едетти? Омнук зона бар, ага. Эттис подзона ден бар, при аэродромной территория. Ол подзона егереме бу же туттаған еген күмілленмет. Бұда тоға детерген бұ самолет күдіргер тақсыргерген тез құспағылыға де. Оны бұд превышающий тұх болын күмілленметтен. Ага, те күджіктан маған де әлбәқ көрімі Бұл специалист қыс номерін әтеқіт то дебіт, офистыра қанам бары дебіттір. Кадастровай палаты офиға Ломоносова 45/3 бар. Именно бұл отдел инфраструктуры пространственных данныхтен. Оны келен средаға, қас среда айы, үстен бескедері ғиталарда қолақытына келен әтеқітін сәп. Әбетер 4-дің ағуғын 10 добавочный номер 2230 әрен бүрсеқітін әтеқітін сәп. Дробалурын мен участок атылар бар бір конфигурация лақ әте, онтан бір сылынан жебін документарға мұпар конфигурация толары бұд. Кем олары бұта білі бәд, маңы қантан білі бәді, кем маңына бұрындағы. Кадастровай палаты атығар структуру үйінден рекомендациялы бұн. Кадастровай номер бұтын участок ат номерін үйенгіт, оны бұл проблемаға да написывайдаңыт. Оны техническая ошибка бар болуына көндірін беріқтірі, специалистер көрінір. Сетім ден участыққа тоғы же тұтылыра көңілленмәді дебіттір. Сетім ден? Сетім ден участыққа қандық микрорайон болу де. Тұқа қанна барын инпатақтар. Қандық ұлысқа, бәдір қорыққа жан әйті бұл құрыйбатақтар. Қатасқа жан көмілдетін бұл бұттыра ғаз ол ен тардылдан тұрар. Ол тұғынан білағыт дұғы дебіттір. Жан көмілдетін бұл бұттыра ғаз ол ен тардылдан тұрар. Мені қатағары бұғарын сұрылбатақтар де, тоқтан қаябыттырын. Офсы жеттігір тұрар контейнерге сер атылығы қанады дұ, әбетір көңіл нады дұ дебетір қолыр контейнер тұрар болыққа офсы жеттігір. Көңіл нады олағы әнбір? Әнбір нады. Олықтағы жалдыттан. Әтінне көңіл ғаларғыр ұчауына олықтағы жалдыттанды. Сөп, аға. Тұғынан әлбаға ұйыталары бі бүл. Садоводчество, огородничество тұғынан әлбақпай ұйытығылар әбіт. Ол онына тұғы көңіл бәрелелер дөйді. Территориальный зона тұғынан де. Ене оланы департамент градостроительства и транспортной инфраструктуры ден бар. Окружной администрация тұғынан. Ол онына бұрынғы дейтілай құтын сөп. Наталья, эти маған шабаты қатырысқын онына телефон әппетін және бағасты қатылығы қайын, потом тоғы жетірген маңында бұл әме әлбәқ бай ұйыты кәлбет бар әйгеттен. Ломоносова 45/3, 216 кабинетка по средам, қасреда айы үстен бескедері консультация болыр. Мұны 4-дің ағығын 10 добавочная 20-30 реңет білсе қатын сөп. Тек өңілігін берігі күлжік наға әлбәқ бұпырыс таққары бет, білі маған көріңе дағаны әлбәқ дебетін күлжік түген нек мұнақсыр түген әлбәқ болады. Наталия, бүгін кәлін бейіға кәпсі әбіккер, жобайдық бұхарын бер біккер мақтанабын, білі ғар сетігілері бағарабын. Кенді көрәтшілер бет, отты бейі білейін бұты мүктір түйімәқ бетер, кәпсет еқ бет, жауыз мобилизация тұғынан, юрист тұғысы бәлері бұ түйімәқ бет нұтшалғы тұлынан барғыға. Наши уважаемые телезрители, конечно же, сейчас у многих, вот, кто получил повестку или собирается получить,
возникает такой вопрос, это что делать, какие права и обязанности у человека, который получил повестку или у мобилизованного. Сегодня мы поговорим об этом с юристом Ростиславом Глековым. Добрый день, Ростислав. Ну вот, сразу быка за рога, человек получил повестку. Какие у него права и обязанности возникают в связи с этим? Так, ну, значит, данный вопрос регулируется основными двумя законами нормативными. Это, значит, федеральный закон 31 за 97 год. Это о мобилизационной подготовке и мобилизации в Российской Федерации. А также федеральным законом за номером 53, это за 98 год. Это о воинской обязанности и военной службе. В первом документе говорится в статье 21 конкретно две обязанности мобилизованного. Это, значит, прибыть в расположение, указанное в мобилизационном предписании, либо в повестке, либо же в решении военного комиссара федерального органа исполнительной власти. С момента получения повестки и с момента проведения, начала проведения мобилизации всем военнослужащим, находящимся в запасе, запрещено покидать место жительства без соответствующего разрешения военного комиссара. То есть страна в данном случае переходит, как говорится, на другие военные рельсы, жизнь людей меняется, и возникает обязанность прямая у каждого гражданина Российской Федерации. Это защита Отечества, страны и так далее. Что касается прав, то с момента призыва в рамках мобилизации на него распространяются все права, предусмотренные законом о воинской обязанности и военной службе. Это в том числе тыловое обеспечение, выдача обмундирования, обуви, снаряжения, вооружения, боеприпасов к нему и так далее. Это вот два момента, которые сейчас каждого интересуют. А вот человек получил повестку, и он расписался, ну вот как положено, да? И с этого момента он считается уже мобилизованным? С момента получения повестки, да, у него возникает обязанность прибыть в указанное время, к указанному месту, и с этого момента, да, он считается призванным на воинскую службу, то есть именно с данного момента, потому что они все находятся в запасе, все являются военнослужащими, все уже ранее приняли присягу, в данном случае их государство позвало, естественно, они с этого момента считаются уже все военнослужащими, да. Ну вот, а в чем разница между призывником и мобилизованным? Опять же, вот то, что я сейчас только что сказал, призывник — это человек, который только-только начинает, как говорится, проходить военную службу. Они еще даже не дали присягу родине и так далее. Вот. А мобилизованные — это люди все-таки уже те, которые находятся в запасе. То есть они воины нашей страны, которые находились в резерве. И после призыва, естественно, они уже полноправные военнослужащие и так далее. Вот. То есть разница именно вот в этом. Призывник, он должен пройти подготовку, он должен дать присягу и так далее. Ну вот все-таки есть человек, например, допустим, да, не получил повестку, его как бы ищут, но он не получает, ну, его нету дома или вот, ну, избегает, можно сказать. А какая ответственность предусмотрена за это? В данном вопросе сейчас, к сожалению, по соцсетям ходит очень много фейков, информации о том, что не получаете повестки, а за это предусмотрено лишь штраф там, в размере 300-500 рублей. Там, ну, пишут, что... От 500 до 3000 пишут. Ну да, вот, разные источники, разные суммы. Однако хотелось бы предостеречь всех граждан Российской Федерации не верить данным фейкам, поскольку... Буквально на прошлой неделе органы законодательной власти Российской Федерации приняли соответствующие дополнения в Уголовный кодекс Российской Федерации, согласно которым за уклонение либо отказ от мобилизации предусматриваются реальные сроки лишения свободы, причем довольно жесткие, от 5 и выше лет лишения свободы. Но это делается для того, чтобы именно оградить наше общество от трусов, предатели фактически, вот, те, которые отказываются защищать свою страну, своих родных, близких и так далее. Поэтому ответственность за уклонение либо отказ от мобилизации сейчас достаточно жесткая. Помимо этого еще были введены ряд статей. Это оставление воинских частей или иного месторасположения воинских частей, за мародерство, вот, и так далее. Поэтому ответственность достаточно сейчас серьезная. И еще такой вопрос вот, у многих возникает, вот конкретно кто подлежит частичной мобилизации?
В данном случае, как согласно указу президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина и разъяснением министра обороны Сергея Кужевича Шойгу, мобилизации подлежат лица, имеющие учетные воинские специальности, то есть у каждого в военном билете есть отдельная графа, где указывается, имеет человек воинскую учетную специальность или не имеется. Те специальности, которые сейчас именно востребованы на настоящий момент проведения специальной военной операции, находящийся в запасе, проходивший ранее воинскую службу, вот, то есть тот, кто не проходил воинскую службу, они призыву не подлежат, это однозначно. Вот. Тот, кто не имеет военно-учетной специальности, он также пока не подлежит призыву. Оно почему и называется частичная мобилизация, то, что в данном случае призывают только отдельно вот эту категорию граждан. Mm-hmm. То есть это те специалисты, которые действительно уже проходили службу в рядах Вооруженных сил Российской Федерации и знают, что это такое. И вот насчет студентов, они тоже не подлежат, да? Однозначно, да, было сказано и выделена данная категория граждан. Студенты не подлежат призыву, они продолжают проходить обучение, как молодые специалисты, которые нужны стране. И, угу. Нет, они не подлежат до призыву. Студенты вот, высших учебных заведений и средних? Совершенно верно, да, высшие учебные заведения, они не подлежат призыву. Угу. Они продолжают проходить. Специализированных учебных заведений? К сожалению, сейчас я не могу ответить на этот вопрос, потому что, если честно, я не помню по данной категории. Mm-hmm. Вот, по поводу высшего учебного заведения, студенты, да, они действительно освобождены от мобилизации. Mm-hmm. Вот, например, человек получил повестку, допустим, да, но в повестке указана вот конкретная дата, да, явиться такого-то, такого-то в военкомат, но он не явился. Что за этим последует? Ну, в данном случае последует в любом случае разбирательство, это выяснение причины, по какой причине человек не смог явиться, потому что в жизни бывают разные ситуации, mm-hmm. либо тяжело заболел, либо получил травму, попал в стационар или еще что-то, mm-hmm. поэтому, естественно, будут разбираться. Если же он просто, как говорится, не выполнил мобилизационное предписание, либо не уложился в сроки, указанные в повестке, по своим каким-то личным... Уважительным, может, да, причинам? Да, либо уважительно, либо неуважительно. В данном случае и будет уже возникать либо ответственность за уклонение от мобилизации, либо будет дана отсрочка, если вдруг действительно там травма, там тяжелое заболевание и так далее. Угу. Ростислав, вот вы вначале говорили, что если человек не уклоняется от получения повестки, а если уклоняется от прибытия в военкомат, там наказания тоже разные, да? Это все подпадает именно под одну статью, это именно уклонение либо отказ от мобилизации. Угу. В данном случае отказ от получения повестки приравнивается как отказ от мобилизации. Не получение повестки скрывается где-то там и так далее. Это считается уклонением. Угу. Но и то, и другое, оно имеет одинаковую ответственность. Угу. А повестка должна быть вручена лично, да? Или может сейчас же, как сказать, век технологий, может быть, отправят через там WhatsApp, допустим, Telegram. Это повестка, корректно? Нет, это не совсем корректно, потому что WhatsApp, Telegram и так далее, телефоны у людей меняются и прочее. Все-таки повестка, она должна быть вручена лично. Угу. А кто может вручить? Вручают, значит, представители призывной комиссии, которая формируется в муниципальных образованиях для выполнения государственного задания по мобилизации. Вручают представители администрации, вручают сотрудники полиции, вот, то есть лица, которые входят именно в призывную комиссию. Сейчас, так, минуточку, сейчас я открою наш WhatsApp-канал, и у нас тут вопросы от зрителей, да? Человек не служил категории В, могут ли призвать? С учетом того, что я сказал ранее, угу. если человек не служил, на данном этапе проводимой мобилизации, он не подлежит призыву. Угу. И спрашивает, что не является уклонением? В данном случае, я, как сказал уже ранее, угу. это уважительные причины. То есть заболевания, травмы и так далее. Угу. У человека, человек является индивидуальным предпринимателем, положена ли отсрочка? В данном случае нет. Мы все занимаем разные, как говорится, должности, занимаемся разной деятельностью, но тем не менее у нас есть обязанность по защите Родины, по защите Отечества, и поэтому то, что он является индивидуальным предпринимателем, не является освобождением от данной обязанности. Угу.
Здравствуйте, у меня вопрос такой. Снятые с военного учета тоже призываются ли? Снятые с военного учета, ну, то есть они уже не учитываются в военных комиссариатах, поэтому каким образом их могут призвать, для меня возникает вопрос у самого. То есть они уже не учетные, поэтому им повестки не должны вручаться. Если человек имеет авиабилет в Москву без повестки, то может ли он улететь, если в руках вызов и направление? Немножко непонятен вопрос, вызов и направление куда? Да, ясно, ну, может, да? На лечение, обычно вызывают на лечение, да? Опять же, в данном случае существует запрет на покидание места жительства без разрешения военного комиссариата. А если имеется определенная уважительная причина, естественно, он может получить разрешение в военном комиссариате по месту жительства и произвести вылет именно только с разрешения. Без разрешения вылет запрещен. Если есть мобилизационные предписания, то призываются ли? Не служил в армии. В данном случае, опять же, возвращаемся к тому, что если воинскую службу не проходил, на настоящем этапе мобилизации не подлежит. Мобилизационное предписание есть у многих, в том числе, кто служил, кто не служил и так далее. Вот, поэтому, если он не служил, он не подпадает под мобилизацию. А после 40 лет могут ли призывать? Спрашивают. Вообще у нас учетный возраст это до 65 лет мужчины, поэтому до 65 лет могут призвать всех, если понадобится. То 40 лет это даже... Да, да, конечно. Очень даже не старый, можно сказать, не старый, оказывается. Да. Если индивидуальный предприниматель занимается образовательной деятельностью, подлежит ли он мобилизации? В данном случае, опять же, немножко непонятно, какой именно образовательной деятельностью, потому что она бывает разная, в том числе образовательная деятельность, это по подготовке военно-учетным специальностям, которые проводит ДОСААФ России. Естественно, по ним, скорее всего, идет бронирование, и они не призываются, поскольку они именно готовят специалистов для вооруженных сил, тем самым военно-учетным специальностям, которые сейчас требуются. Спасибо, Ростислав, что нашли время и пришли к нам в студию. Спасибо за подробные ответы. Спасибо большое. Күнді көрәтшілер бейт, ғассын өреққа онына идаға аналлақ әйге берейге. Бүтін арысы ердінен осколаға керен ініне ғыз астақ өрәқтәхіннерін әйгетін үләхеттерін иделәқ күннері. Итәтшілер, ұғуятшылар түріп бүттерге сүйбе ама беректтірі, оны орты анал өрәқтір күннері. Манна бастың техникумнар ылжытты яқтыра. Оны тағанан өрінәтшілерген Аллах әдені сөпкет алығы, инники проектуунан истеккет наука фестивалиттен ылжыттыктара берине мен биридалагы Евгения Арианова гытыга. Анан күндү көрөчүлөр бейт сарсын эме бу идага үрөккө сыгынак эгене көтүппекке 12 час 15 минутага көрөрүн этеңге болуң аныгыскы эфирге көрсөк кадери.